Aurelii comites Catulli, sive in extremos penetrabit Indos, litus ut longe resonante Eoa tunditur unda, sive in Hyrcanos Arabesve molles, seu Sagas Sagittiferosve Parthos, sive quae septem geminus colorat aequora Nilus, sive trans altas gradietur Alpes, Caesaris visens monimenta magne, Gallicum Rhenum horribidesque ultimosque Britannos. Omnia haec quaecumque feret voluntas, caeli tum temptare simul parati, pauca nuntiate meae puellae non bona dicta. Cum suis vivat valeatque moechis, quos simul amplexa tenet recentos, nullo amansuere, sed identidem omnium ilia rumpens. Nec meum respectet utante amorem, qui illius culpa cecidit velut prati ultimi flos pretereunte postquam tactus aratro est.